Idol Joanne, go ahead. Manam nama amay sayang mass vaccination kontra rabies iti tiya karasi. Day tiket paset tiya programa itat sa bulan na ti Marso nga anti-rabies month kaya tinawen-tawen ama self-celebraran. Mangrugin to no bigat ket ang sursor dagiti representatives ti Municipal Health and Agriculture Office para itipan nakabakuna dagiti taraken nga aso. Adame ti masurot nga schedule sa dino into no bigat March 4 hingga na into no March 5 ket itintero barangay Barbaqueso tiya pagturungan tiya grupo March 6 sitio Tara-Tara itiya barangay Virvira ken into no March 7 Purok 1 ken 2 iti pailaeng barangay Virvira ken into no March 11 into no barangay TJ barangay Angset. Gutguti-guten na ti lokal gobyerno dagiti umili ti Karasi iti panakikoordinar da dagiti wenno kadagiti barangay health worker tapno ti kaspaket may kantigundaway amatiliw dagiti taraken nga aso kasangwanan iti panagturong dagiti agbakuna. Kalikagom kinasaw ang mass vaccination na may kanti protection dagiti aso kontra iti viral infection a rabies. Edward 99.5 Asin Lawag, Idol Joanne Nagis Tata, or MS. Thank you, Idol Joanne Manipad Ijay Iliti Karasi. IFM News.